awusifumana sesiphakathi ke apha kwi-content ungabi nawari vele unyuke uklikhe apha kwifoto yam le-round pha and then iza kusa ke ngoku apho kukho khona zonke ii-videos. Kukho i-playlist phayana apho ndibhale welcome ndinamkela nonke and then ndibhale uba iqale iphisile lapho siqale khona and then sizawuhamba ke siye ku-step 2 kuba ke emveni koba iqalile yaya ku-step 2 ndizawuzenza kanjalo ke izitepu. I-advantage yoba uyimamele kwi-playlist that once ucofa ividiyo yokuqala izawuvele izidlale zonke automatically, awusadingi ukuscrolla, izawuzidlala zonke ufike ekugqibeleni utsho uve uba oh iqale apha le nto ibithethwa. Ke umntu uzawutsho amamele kakuhle or a-catch up nange-weekend. So I got you guys.